Limbador syumanen papagayam, itaro gundaway kaya tintay mandingged. Titulo iti may samanen napakasaritan, nga income na pili ay tampok dito laing channel kayo, Iloko Love Stories. Kaya't kasta karod, agyaman na kiti kanayon ngayon kay panagsuporta, ken panagdingdingeg. Uray false alarm daytoy apag na tayo ita, kakadwa. Sana rumbang amaupay tayo. Timportante, naramid tayo ti pagrebangan tayo. Chief. Ala, agsubli tayon iti ayan dagiti mobil. Pumanaw tayon iti daytoy a lugar. Lebe. Adaga miss call ni Monica. Apay nga ta. Anya nga ta ti ibagana ko makanyak. Ada umawawag kanyak. Hello? Sino ka? Apay akas ta ti bagbagam kanyak. Saan ka basta mamatilatan iti bagbagam ita? Malaksid nyoyam amom kanyak ti kinasa asino. No di mo kayat nga ibaga no asino ka. Lading itak nga rod. Sakbay ang mamati ak kadagiti ibagbagam. Kasapulak pa'y nga umuna ti ebidensya. Naawatam. Anya? Sigurado ka? Sige. Tapno mapanaknakak no agpaiso ti ibagbagam. Anya ti makagapo, apay akon kuntakem ni Hepe. Awa niya, Yaya. Adala kayat ko nga ibagakan ko, na? Sigurado ka, ang mga nukumpurmila di tanti plan-planwang, ah? Awan ti dakas sa plano, kunakmat, Yaya. Kayat ko lang ang makasarita ni Hepe Salvador. Taadda kayat ko asaludsoden kan ko, na. Ngam saan mat asumong sumbat. Ay, di kagdanag, Yaya. Jak agaramit iti amok ang nakarikaro apag taodan ti parikot ti pamilyak. Ikarit day. Sino tinang ibati ti daytoy? P1 Mendez. Saan ko nga mo, Chief? Basta kung natikadwa tayo, apara kada kayo dayto nga envelope. Anya nga tatilinaan daytoy. Anya dayta, Chief? Ladawan ni Mr. Wong. Adda kakadwa na sa bali pa'y a Chinese iti daytoy aladawan. Kat nagduduma addi kalibre nga igam ti adda iti sangoda. Ha? Uwin nga agpaiso, Chief. Anya ti kahit asawan dagitoy aladawan. Anya ti kahit apagparangan ti asino man ang nagtaudan na. Chief, di mo't di kalibri mo't laang nga igam dagiti nakumpiskar tayo kadagiti Chinese ang nakarangit tayo iti pantalan. P1 Mendez. Amangan mo't no kayat nga ibaga ti asino man ang nagtaudan dagiti aladawan, anas ken nga imbestigaran tayo ni Mr. Wong. Agpada tayo iti pampanunutan. P1 Mendez. Panagkunak. Kasta talaga ti ipasimuda ag ti asino man ang nagtaudan dagitoy aladawan. Nakakita ka ni Mr. Wu nga napanijay presinto, amo. Anya tinaramid na ijay. Diyak pa mo, amo. Awan pa iti impormasyon, may papaniti dayta. Ngam binilin kung diyak kontak tayo. Ngamon na, no anya ti ginagara ni Mr. Wu nga jay presinto. Oh, pakamuan ka dagos, no da impormasyon, amo. Panagkunak. Kasayaatan no siya ko na mismo ti magambo. Amo, anya ti kayat mo asawan. Siya ko na mismo ti mapanijay presinto. Bogi. Kampay iti. At dagagaraag kini Hepe. Ngam ti kinapudno na. Kat agala ak iti impormasyon. May papan iti papan ijay ni Mr. Wong. Iti kasta lang ang may dito simbahan, Mayora. Pacheck nga damanan pa kariribukan.
Saan ko nga ilibak dayta, Padre Simon? Amuklatan na may papan ka ni Don Leon dayta, Mayora. Padre, numaminsan. Diakon amuno anya ti rumbeng nga aramidak. Mayora Chona. Kadagiti gundaway nga iti panagkuna tayo. Ket awanan tinamnama. Tilang Diyos ti rumbeng akumpetan tayo. Padre, Narigat ti mangibaklay iti parikot. Nang runa no ti masiknan, ket kamang ti pamilya. Ngem no saan ang mapukaw ti panagtalat mo iti Diyos. Masiguradok akabala mabaklayan ti uray anya aparikot. Ngamin, saan nakabaybayan ti Diyos? sapay na ko mga rod, Padre Simon. Aramidam lang ti rumbang Mayora. Kasi ti kanayon nga ibagakan ka. Ket patsyek adumtang ti kanito. Amaurnos met lang ti amin. Ket agsubli iti normal ti panagbiagyo. Saan ka sumuko, Mayora? Tati Diyos, sana mangted iti panubok. Asaan tayo akabala na baklayan? Tandaanan niyo kumakanayon dayta, Mayora. Agpada nga awan da mamakan papambalasang ko. Panagkunak ket kasayaatan daytoy agundaway tapno makapagsarita ta. Yaya Ising, pinadakkaldak iti pasig anasaya at asursuro. Awan ti oray sang kabasitla ko maama di anasursuro kada kayo. Iso nga ita, tadan nakam ko. Panagkunak at karbangak nga ilintag no adaman makitak abidot. Apay Monica, panagkunam ka di kat addabidot nga aramidan ni papam. Wan, Anya, ay sus, pagkunaam balasan ko. mariklik na kiyaya. Kanadan sumagmamano apamanaknag ko. Iso nga rod akayat ko adoktalan ti agpaiso. Tapno mailintag ko no anyaman ti bigdot. Bayat asaan pa'y analadaw ti amin. Manyaman ti panpanunutan nyo ita, boss. Ipagayo lang. Tadyak agpangadwa amang ipatungpal. Tsak pa mo, Maximo. Malilibo ka kailaan. Nang lunakit kasi yung magkakanyak Hepe Salvatol. Boss, No jak lapang panunutan siya lang maraksan. Amahanuan niya na ibakakan ko na. dakil na parikot tinapasamak, boss. Mawatag dayta. Ng panagkunakit, sana rumbang nga dayta timang lapod kada tayo. Maximo. Patsag ka po na pasamak. Paligatan tayo itaktik na Mamatiak. Malaksit ka na kiti polis. Adalat tatao Don Leon ng sipsipot kada tayo. Iti ka nito nga na masiputak, boss. Ikarikan ka. Papatayag atagos sa kunto'y patulog ti bangkay na ni Don Leon. Napatagsakit ti gagarayo Don Leon. Tanda kayo pa na mismo ti may dito'y presento. Diya ko nagpalpalikaw pa'y Hepe. Amok nga da pa nagduado ang kanya. Gapo iti pan nakairaman tinagan ko iti napasama kaya kabangibang nga ili. Adda ka ding agpaiso, ti pakainaigan nyo, Don Leon? Hepe. Panagkunam ka di. Kat maitured ka pa'y laeng akitain iti diretso iti bata. No adda kinapudno dayjay agtama. Don Leon, Nairwama kon kadagiti pambabasol. Idi damo. Tandanin ay dagilag met. Kapo kadagiti awan met kinapudno na anay pambabasol kanya. Nyam sa anak-anak pailoyos. Iso nga oray siguro anya pa'y dagiti may bakal kanya kapambabasol. Sa anak ka basta maapiktaran. anya nga na talaga ti gagarayo dito'y, Don Leon. Simple lang. Kaya kung amuan no anyan tinagbanagan ti panag-imbestigaryo, may papan iti pan nakadukot ko ini. Ha? Anya ti madamagan. Hep, Don Leon,
At dandaron ti pamilyayo. Naited mimitran kadagiti masaknan dagiti amin nga impormasyon ana alami. Ama aramat iti pan nakahiring ti kaso. Iso apa nagkunat? Sana rumbang apakigbiyangan mi paydayta. Malaksid. No adda a talaga ti mayulog abilin. Apakasapulan ti serbisyo mi. Panag ko na. Kanawan ti maraaramidan nyo, hepe. Kas kamit laeng kadagiti adda iti babaem. Agpapata kayo nga inuti. Ado pa'y tinaskan nga si kaswat dito yung munisipyo, iha. Kasta ka di, mama? Wan, amang ang lumasip nga tanak pa'y ket di nga agawid. Amo mata delikado, mama. Diakon makarik na iti buteng, iha. Anya na kaya't mo asawan, mama? Diyak mo, kamkas laawanan ti anyaman na kanya, nga uray pa'y agba nagak adakers. Anya? Mama, pangasip. Ikaw kumaang sao iti kasta. Ibagbagak laang noon niya ti agpayso, iha. Diakon pan panunutan nga uray anya pa'y ti mapagtengko. Saanen anapatag kanyak dayta. Unang nga danawat no ang makatulong iti kayak mo adoktalan. Saan ka di? Adda, Simon. Oh, anya pa lang nagdararamidan, Narding. Apaya di mo pa ilaramatan na itanaawat mo. Jak kayat ti agdarasudos, Simon. Amang ano niyan to pa'y ti mapasamak. Narding, Amang ano masayang ti amin anarugyakon. No jak maaramat iti husto, dahil anaawat ko. sa bagay, sikati pulis. Patsi ka sikati makam mo. Doon niya tirumbang araminan. Agyaman nagtamawatan na, Simon. Apay kid din na saan. Basta tika na yung ngay palagip ko kan ka, Narding. Ipatungpal mo ti umno. San arumbang apat putang hiling. Ayan, Jaina. Saan pa yan nagawid, papa? Ada pa lang itya munisipyo. Da kayo, papa? Nagapuan nyo? Kaano pa yan naadaan kay ti karbangan niyag sa lunsod kanya kiti kastamo, di ka? Papa, Oray sa dino ti papanak. Oray anya tararamide. Awan ti karbangam nga sa lunsod. Naawatam ka ni, Monica. Anak kalaeng, kat awan ti karbangam. Tandaanam akan hayon dayta. Taka mo na may Casterlake na kita, Maximo. Apay, boss. Ano nga minti marikrek nam? Madalagalak. Tsaka mo anya makakapo. Anya? Tayo tagpaisto. Oh, hapay nga ta. Boss. Kwa, saan ka ngagpapik to? Ang mga no nakarkaro na di mo mapagsusurot. Doon niya tirumbang aramidan. Husto ka, Maximo. Saan lumpan? Nas ka nagbalinak na tibkal. Sarak pahabak, Don Leon. Boss. Notihan mo, Don Leon, kat mapabot nga nak. Kapo napasabak bodega, lamidan tayo kumasa bulab. Pwes, tagpitop ay chay, Don Leon. Nawagak matente kontak ko, boss. Imbaga kapag sa ganain na dagitidad to, mga tao tayo. Tano bilang lang, umay daadagosan ditoy. Nasayaat. Tsak pa ateo, Don Leon. Isolong bang agbuteng kanya. Tadado amang kapala kalamidan ng isong. Narigat mat asirukan ni Hepe Salvador. Sa bali ti reaksyon na. Sa anak lang arudan ang nakaalay ti impormasyon may papaniti kagkarat kan kuana. Diyak pa'y nadlaw no naawat nan dagiti lantawan. Nyam diyak agsateng. No ti amo ni Mr. Wong, kabaylan na. Pues, nagbintot tayo tiyagay.
Sa dino nga tatinang ikabilan ni Chona, kadagiti sapsapo ng kapapeles. Kasapulak dagiti papeles. Tapno maaramid ko ti rumbang may papan kadagiti amin na sanikwa. Itapay lai. Nas kanyag sa ganakon. Aramide kon dagiti ammo karumbang tapno awanton ti parikot. Apagiso. Dagito'y laki din dagiti sapsapo ng kapapeles. Marabid kumadlaing ang tirumpang. Tinasayaat, alaiklatan dagito'y papeles sa biblioteka. Ijayan ti pa nga si kaswak kadagiti nas kanya ramide. Babaan kadagito'y papeles. Naibagi jay tasaan na kamestro po. Sigurado ang masingaag dito si Lidme no kilata sa magpan ni Chona. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka ta ang mga may panggap kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Kinapudno na, Mayora. Nagsarita kami mat kini Don Leon. Ha? Dahil tati agpaiso. Medyo saan la napintas ti banag ti panagsarita mi. Tanagtinag itisin ni Dir. Anya ti kayat mo asawan, Hepe Salvador. Saan kami ang nakapagsarita iti nasayaat? Gapot ati may papan iti pan nakadukot na idi. Ti kayat na nga ilawlawag ko kenkwana. Anya ni Leon. Hepe, sapay la kumata saan mo aguraan ti asawak. Mahawatak ni Don Leon, Mayora Chona. Ngam panagkunag. Ad-adda matulungan tayo ti asawa yo. No ibagayo mat kanyak no anyaman ti amuyo nga aramidan na. Ha? Mayora, asawa yo ni Don Leon. Mamatiak nga amuyo no anyaman dagiti aramidan na. Dandanin sumipnot, Hepe. Nasken ang makaawid akon. Nadnadlaw ti kasjay adjar ni Mayor Arugante. At dalaki di muna. Ngam di na kayat nga ibaga kanyak. No kasta nga ron. Posible at talaga akal kaluban na. Ti aramid ni Don Leon. Ising, Apay, sir. nabayag kanyag papay kada kami. Nasingid kayo kinityo ng asawa. Husto ak kadi. Uwan, sir. Sigun nga rod kin ni Ma'am Chona, kasla kanu kabsatan ti pangibilbilangan na kanya. No kasta. Posible nga amom ti amin apalimad ti asawa. Palimod, sir? Ne, anya nga dita apalimod ni Ma'am Chona. Isu nga rod na pagdamdamagan ka. No adda amom apalimad ti asawa. Ay, awan, sir. Awan ti palimod ni Ma'am Chona. Anya kumangay. Ay, Diyos ko. Anya nga tanti mapaspasamak. Anya apalimod ti bagbaga ni Don Leon. Ay, Diyos ko. Amangan no naduktalan na matandi. Ay naapo. Saan kumamay? Sapay la kumatabidot ti pampanunuta. Maksimo, kasayatan, nukas iti nalamid Don Leon. Pagpak niyan tamat buyot tayo, iti sabali lokal. Saan adito'y San Bartolome? Kasayatan kasta, Maksimo. Kitaan, Don Leon. Nagpalikot lang iti imbaskag ko, iti kontak ko nagiti dloga, ada kabang-ibang ili. Monya te kunam. Isulti masurot, boss. Kasayatan mabagaan dakos nagiti buyot tayo, nga da dito'y San Bartolome. Ita kasta, agtignay ta na paman sumipngat. Itamot lang, boss. Awagak ita. Alang-alo din, Maksimo. Hawagak matan kontak tayo kabang-ibang ili.
Tayo sumakamo sumapol, pagpaknian da itchay. No, madlawan na dagsun di parikot mo. Talaga, Bogi. Isa pang panunutag noan niya ti Rombeng nga ramidan. Amo, Jack pulos ni Namnama tinaduktala. amo. Iso ajak amo noan niya ti Rombeng nga ramidan kita. Amo, nanyaman ti kayat mo nga ramidek. Ibagam kumalaeng. No ita, awan pa'y Bogi. Basta baybayan nagpailaang agpanunot. Siyak ti masikna ni ti daytoy. Iso asyak nga ron, ti magiso. Nagnadlaw iti panagsarita mi kini Mayora Chona. At dalakit di limlimad na, Simon. Nukas na nga ron. Talagang adama di nga aramid ni Don Leon. Kasta talaga ti atap ko. Nakasaritam ka din ni Monica? Saan pa'y? Madama nga minti operasyon mi, idi umawawag. Isuasaan ko anasong batan. Amangan no, damat na patag nga ibaga na kumakan ka. Agururayak lang itinapinta sa gundaway. Talaga kasaritak manin ni Monica. Tabarang addan maibagana. Sapay na ko ma. Tagbaligi ka amang doktal itanyaman arumbang nga amon. Narding. Ikaguma, Simon. Tapno agulimak metten, daytoy aluga. Madanaganak, Ma'am Chona. Anya ti kayat asawan ni Sir kadagiti sinaludsod na kanyak itay malam. Ising, panagkunakat na doktala ng nilyon ti amin. Anya? Awan ngamin dagiti ilimlimang ko a dokumento iji silid mi. Ay, Diyos ko. Ma'am Chona, anya laeng ti mapasama. Diyak amo, saan ko ang mapagsusurot no anya ti rumbang a panunutak? Ma'am, Kunakla no mailimad ko kankwa na ti amin iti agnanayon. Ngam kastoy mo tan tinapasamak ita. Madanagan ak atalaga, ising. Kanya kay Maximo, natunggal ka di kayat ko? On, boss. Ingka gumahan dagiti buyot tayo ti Pimanaw dito San Bartolome. Nagkapatnag ang nagtignay na. Tap na mayakar damat dagiti nabatpati pa nga epektos tayo. Nasayat. Nasilip Don Leon. Tayo di pailaang kat kasdayan ni nalamit na. Boss, Ngam sana bale. Mamatya. Makaliklik tayo matanda kas mapasama. ang tirigat na lang, boss. Ang mga agrarana dagiti buyot tayo. Dan dagiti buyot ni Don Leon, ije kabangibang nga ili. Saan palikot dahi ta? Sigurado saan madihado dagiti buyot tayo. Nga walay pa aglilinubak da kadagiti tao Don Leon. Yaya Ising, anda ka di mapaspasama ka saan ko nga mo? anya ti kayat mo asawahan, Monica. Nadlaw ko nga minasaan nga agsasaod ang mamakan papa. Ha? Ay, kasta aya. Ay, diyak mo da ita ah. Sa bagay, saanin arumbang amas dawak? Tamok ani papamatlaang ti makagapo. No bilang, tasaan daman nga agsasaod ta. Ay, nabalasang ko. Kasayaatan no di mula idan ikaskaso. Ang mga noan yan tumanan ti sungkan iti isip mo, no agaburido ka kadakwada. Yaya, Basta ti importante, kat aramidem no anya ti husto. Laglagi pem apara medlaeng dayta iti pamilya. Maragsa ka na. Tadda kayo man nandito simbaan, Mr. Wong. Amo mat padle Simon. Kawan laki ti sa kupanit ko. Talakay na daw umayak ditoy. Kasama talamid ko, saan ka di? Pudno dayta, Mr. Wong. Kat kasayatan dayta nga raramidan nyo. Naanayas ti biyag, no naasidag tayo itinamarswa. Kasama talaka amok. So nga ulay aglulotap dumdumtang kanyak palikot. Yakla taliwayan o may ditoy. Mr. Wong, Kas ka na yun ibagak kan kaide, padli Simon. Abang alanak. Tong kaladtak ditoy. Iso pagkayat ko unay umay ditoy simpaan.
Maragsakan na kadagiti ibagbagan, Mr. Wong. Hala, padle. Mabit lang tag dilitsuak dita ayan altal. Agkalalakak tay. Di ka kadimapan ija munisipyo ika, mama? Saan pa ilaang, iha? Sana ba natawan mo tinapatag nga si kaswak ita ijay? No adaman, binilin ko mo ti sekretaryak nga awagan na kadagos. Mama, anda ka di parikot? Ha? Anya ti kayat mo asawan, iha? Nakatkadlaw asaan kayo nga agsasao ka ni Papa? Abay ka di. Awan, iha. Amumet nga agkakanat ti pampanunutan ita ti amam. Iso asaan amatagtagari. Sigurado ka, mama? Patsyad na kuma, iha. Sika ti makaam mo, mama. Agpakada ako, ma. Mapanak iti simbahan. O sige, ngam ikuyog mo ni ising. Diyak itulok arumwar ka nga agmaymaysa. Natlaw ko ti police visibility ita dito San Bartolome, boss. Amin asuli apapanan tayo. At ang pulis ang nakaposte. Talakag siksikulado, Hepe Salvatore. Kasta lang ata, boss. Anya kayat mo sawan, Maximo? Ang mga nota pa sa bali. Ano kastawan bilang? Awang pagdanagan tayo. At amatan kabang-ibang ili dagiti buyot tayo. Saan ka di? Boss. Kastamatan dagiti epektos. One, boss. Basta tinaskan lang. Sa ganahan tayo. Dagiti anyaman alamidan. Don Leon. Agmano Padre Simon. Kasya na kati Diyos Ama, Monica. Naimbag nga orasyo, padre. Kastamatan ka, manang ising. Naimbag ka nakapasyar kayo. Kinuyog ko ni Monica, padre. Taiso tibilin ni Ma'am Chona. Kasta ka di? Padre, adang amin na patag-agagarakan ka. Mabaling ka ting agsarita ta? Mabalin, Monica. Apay kit din na saan? Agyaman Padre. Yaya ising, orayan na klaangan iti kotse. Saan na bali? Mabiit klaang. O sige, balasang ko. Agsubliak nga rodan ijay kotse. Ay, anya nga tatiibag ani Monica kin ni Padre Simon. Apay nga taadi na kayat amang ikaw. Ay, sana baling. Mamati ak ano anyaman tiyuman na kin ni Padre Simon. Sigurado para iti pagsayaatan ti pamilya dadayjay. Talaga nga awan dito'y dagiti ilamlamang ko a dokumento. Nakita nga tanilyong dagijay. Kat iso ti makagapuno apay adi nakasasarita. Isumot lang at ti makagapo. No apay adamdamagan na ni ising. No adati amuna apalimod ko. Diyos ko. Nabayagan asinalimot mo takda ijay apalimod. Amang ano na... Makumikom kan sa ngagsuksukain. Chona. At nakabisap sa pula. Leon. Adangamin sapsapulag apapeles. Anya apapeles. Legal a dokumento dagijay. Nainayon ka dagiti papeles nga impaidulin mo idi kanyak. Anya nga rod apapeles dagijay. Apay aya adi mo maibagano anya a klase dagiti papeles ti sapsapulan. Ibagam kanya no anya dayjay a papeles Chona. Payat analimpong pailaeng ti padurot ko. Leon. At dakati kaya't mo nga ipudno kanyak, ha? Chona! Leon, pangaasim ko mata saan ka nga agpumtot? Ibagam kanyak tagpaiso, Chona. Anya ti kaya't asawan tagiti papeles anasukay na! Anya! Awan ti amo kiti ipagbagam, Leon. Patsan na ko ma. All bound! Leon. Linuko naglaing, Chona.
Ayop ka! Saan po nunaytan yun? Saan ka, Linoko? Patsanak ko mo! Linuko na, Klein! Saan tanga anak ni Monica? May sanga ampon ni Monica! Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amo, Monica. Natural lang agparikot ni mamam. Isu nga minti maipit iti nagbatan ti Riri yung agama. No kumata ibagalangan kanyak ni mama. No anya ti ammo na nga aramik ni papa. Saan ko man adumteng iti kastoy ti amin, padre? Rumbang la maawatan ti inam, Monica. Di na kaya't naguraan ti amam. Isu akal kaluban na, no bilang man pudno nga addam adi nga aramid na. Talaga ang marikriknak, Padre Simon. Ada sa baling aramida ni papa. Katsapay la kumataawan pa kay naigan na kadagiti kakadakas ang napaspasamak. Tano adda. Jack ammo, no anya ti maaramid ko. Ha? Sipod na adda anak itinakam. Naimula iti isip ko. Apasig akin na imbagla ko matirumbang nga ipaay tayo. Iti pada tayo at tao. Kasta ti imula da mama. Kanyaya ising iti isip ko. Isu nga awan apulos ti kaimudingan ti kinadakas iti kinatao. Kadyak ammo, no anyan to ti mariknak, no pumayso man ti atap ko, nga ang mga nudakas gayam ti ilimlimad kanyak ni papa. Talaga adyak amo no anya ti panunutak, Padre Simon. Akikat, mabalin. Liklikan nyo palang makilangat. Nang luna ka na kitibuyot nun, Leon, ha? Nalawag ka di? Siguraduan nyo awan dakas mapasama ka. Amang ano dakas tumanan ni bunga na. Sige. Bye. Nala daw na amilis ko may papangkastoy taktik ka. Hagam sana bale. Boss! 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 Apay, Maximo? Anya mapaspasama ka? Delikado, boss. Agpalpaliw ka no dagiti buyot ni Don Leon itinagpak niyan dagiti buyot tayo. Anya? Kat no kayaw awa ko laulay kadakwada lumiklik na langat. Ang amday tatiin niya wag kanyak ni Dagol, boss. At ang amin na panan na. Kat iti panagsubli na itinagpak niyan da. Nasiputan na dagiti buyot ni Don Leon. Delikado nga lo no kasta. Awa kami da. Ibag ka magsakara da. Tapno saan na may sagmak o pilang laan. Amo, anya tinapasama. Nangag ko di pa nagsangsangit ni Mayora Chona. Awan ti bibiyang mo, Boki. Amo, Jak kayat apakibiyangam. Noon yaman tinangig mo. Naawatam. uwan amo, matungpal. Ni Monica. Rimor amo, kaduanan ni mga nang ising. Umay ka. Romwar tamat. Jak kayat tag na di dimansyon. Maaburito at lahan. Uwan amo, matungpal. Kartingan. Hinkay saganan dyan lugan. Tapno makapanawtan. Lugan ni Monica day ta mapasungadak na nakaparaday ti sami ti simbahan. Apag iso. Makasaritak itan ni Monica. Isumot lagayam ang nagparik na kanyak anasken na umayak dito eh. Tagayam. Hepe, adda kayo matgayam. Ne, manang ising. Da kayo magayam. Ayan ni Monica. Adda di tayan ni Padre Simon, Hepe. Apay nga da kayo dito eh. Dito'y ko nga urayan ni Monica. Adda nga min napatag apag sarsaritaan dakin ni Padre.
Ayan yun, ising. At kami pailaang dito'y simbaan, ma'am. Apay ka de. Ni Monica, anya tiyar aramidan na. Kasarsarita na ni Padre Simon, ma'am. Kasta ka di. Ma'am Jonah. Anya ka di mapaspas, ama. Nagnadlaw magsangsangit kayo. Saan? Saan ising? Anya kumaga pong agsangit ngay. Ma'am Jonah, kabisado kan. Di ka makapaglibak kanya. Di nakpagdanagan ising. Basta bantayam ni Monica. Agsarita tantulangan, apaaman ang makaawid kayo. Saan ka matapipilitan, Monica? Ngam panunutam akanayon da ito'y. Matulungan tayo ti amam. Numamwak no anya ti aramidan na. Naatak ni Papa? No may papan ka dagiti personal na pagnana, hepe. Iso dalaan ka ni Mang Bogi ti makaam mo, no anya ti agpaiso. Monica, Ni Mang Bogi ti talkan ni Papa iti amin na banag. At dapay atalkan na daytoy. Ngam ti mismo nga inak. kastagayam. Iso apatyak ano adaman tao ang makaam mo iti amin nga araramidan ni Papa. Awan ti sabali, no saan ani Mang Bogi. Isumot la anad ni Bogi. Anya ti kayat mga asawan, hepe? Adataw ka binilin ko amang surot ka ni Bogi. Ngam awan apulos tinadoktalan na, ngar aramidan na. Kasta ka di? Dahil tati agpaiso. Angam saan na bale? Saan kami ngagsapin? Aramidan mi ti amin, tapno madoktalan mi ti agpaiso. Apay kasta ti Jarmo yaya isip. Ha? Apay, Monica. Madlaw nga agner-nervyos ka. Anya ka di ti pagdanagam launay, kat agawit damutan. Ay, pampanunutag ni mamam. Apay ni Mama? Ay ikwa. Amumatan balasan ko. Duadala ang kinipapam iti mansyon. Ang mga noan niya ti mapasama. Ha? Ay, mabalin ka di, Monica. Di ka la kuman agsalsaludsud balasan ko. Baybay ang naklatan. Oh, anyat madamag ka, Maximo. Sigon ka dagiti buyot tayo. Awan ka no mo tinapasama karangat, boss. Tasaya to kasta. Nilin ko mutan ida nga umakarda iti pagpak niyan da. Panawan dan ti lugar ngay muna na pananda. Kasayatan kasta, Maximo. Taligatan. Tlaidol dagiti tao doon yon. Amano anya pa'y mapasamak. Boss, Nas ka nagsikulado tayo. Sayang oportunidad no pilang laek. Isuanas kan, tinaan-anay panakanhat. Mama? Ilukat mo kumateri daw. Mama? Saan nga agkimtimak ni Mama? Nakaturog nga ta? Tinasayat. Baybay akpay lang. Ang mga nupod no nakaturog. Madamdaman to nakasaritak. Inaki din nagsukat. Madamdaman to lang ang nakasaritak ni Mama. Ultimo ni Monica, agatatap iti amana, Simon. Iso ang mamatiak nga da talaga ti ilimlimad ni Don Leon. Darding, posible ka di akaraman ni Don Leon kadagiti kamang ti bagbagam as sindikato? Posible, Simon. Anya, Ngam kas iti nakunakon kan ka. Saan ko akayat ti mangbas kaglatan iti tao? Aging gajak makaalay tinatib ka, apam managnet. gusto lang dahi nga raramidan, Darding. Kinaganad ka. Narigatan. Amangan magbalat at kan ka ti amin. Dayta siguron ti saan ko nga itulok, Simon. Jak umanugot, asak tukit din ti madaksan. Isungagan ang nadakmet. Orong banglan. Pagrabba nga madoktalan, noan niya talaga ti mapaspasanak. Ngayon pagrabba nga matlang nga anadan, ti karat ka din.
tinapasamak, Ma'am Jonah. Isin, naamuanan nilyon nga ampun laang ni Monica. Anya, kunak tupay kaad. Sabali at talaga ti panagtibayok ididinamag ni Sir no adamok apalimad mo. Ha, day tadag pa iso, Ma'am Jonah. Ay, Diyos ko. Ang mga no anyamot ti aramidan na kanyak. No maduktalan na asigo din nga amok ti palimod mo. Di kaagdanag. Diyak to ibagakan ko na nga daam mo. Nga maduktalan nan tumot laang ti agpaiso, Ma'am. Ha? Ang mga noan yan tukit di ti aramidan na kanya. No maduktalan na asigo din nga amok ti palimod mo. Isin, Ngam di kagdanag, Ma'am. Uray anya ti mapasamak. Uray pa'y nga tanudang ranak ni Sir Leon. Saan ka lagtabay bayan? agi-amanakan ka. Sigod nga amok ang mapagpiaran ka. Ma'am Jonah. Agi-amanak tanda ka kanayon iti sibay ko. Agi-amanak tadinak binaybayan isin. Amo ka magagaran kayong chief. Gustuwak ka di. Magagaran may papanitian niya, atong. Magagaran kayon, amang tiliw ka dagiti masiknan. P1 Mendez. Agpapada tayo lang iti marikrik na, chief. Ngam di ka agdanan. Saan da ka baybayan? Aging gaasaan tayo ang masolbar dagiti parikot. Agyamanak, P1 Mendez. Awan na nyaman na, chief. P1 Mendez. Madamat kumanlahan ka? Iti kabayag mo iti serbisyo. Napadasam ka din tinagbalin at raidor, iti sinapataam apagrabbangan. Ha? Chief. Anya ka din day taasal sa ludsudom kanyak? Saan ka nga ako saran, P1 Mendez? Agdamdamag aklain. Chief. Saan ko man aday ta abanag ti pagsaritaan ta? Kas lang amin naala sa pagsaritaan ta, ti maipapan iti day ta abanag. Sige. Kastoy langan, P1 Mendez. Sapay la kuma, tasong batam da ito eh. Anya day ta, Chief? Kasano ti kinapudnom iti serbisyo. Ha? Sungbatan nat, P1 Mendez. Kasano ti kinapudnom iti sinapataam a serbisyo. Kasano ti kinapudnom, kas may saapan na kabagi tilinteg. Natural. Napudno Chief. Day tangarot ti sinapataak. Saan ka di? Sigurado ka, P1 Mendez? Chief. Anya ka din ti mapaspasamak kin ka. Apay akas tamat din ti salsaludsudam kanya. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa yung episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ni Mr. Wong. Anya nga ti masapol da ito ya traitor. Anya ti masapol mo, Mr. Wong. Ano yun? Anya pang pagkapan? Apay palpaliwan, dagiti taom, dagiti puyot ko kabang-ibangili, ha? Anya mananday ta sasawem. Awan ti buyot ko ijay kabang-ibang nga ini. Di ka lagi ti dambo. At para talang likaw bakis. Amo ko niya pang panunutem. Among matlagayam. Apay nga ron niya agsaludsod ka may lain. No talaga matlaing nga nalaing ka. Saanan arumbeng nga awagan nakpay. Ti traitor nga ijay. Di nagkabailan, Mr. Wong.
Oray pa'y no ado ti koneksyon mo. Tinagto ka ba ilan, Apolos? Anya jay ko naman, Nardin. Agdwa-dwa ak kini P1 Mendez, Simon. Anya, ang Nardin. Di mo't iso ti kang runan at alkam kadagiti tao. Idi. Ngam no nadlaw mo kadagiti kang labas. Man-manon akakuyog kong agpaliiw. Wenno agronda. Oh, Adda ngamin sa bali nadlaw ko kankwana. Iso adim mistan siya. ibagbagam ka di, amay sa ni P1 Mendez kadagiti kunam nga ita iti presinto. Kasta ti atap ko. Ngam awan pa'y pamanagnak ko. Anya, oh, jak lang pagarog. Kas itinakon-akon, Simon. Awan pa'y lang ti pamanagnak ko. Ngam iti ka nito ang mapanagnagag. Jak amo. Nuan niya ti maaramit ko kankwana. Imposible nga awan ti parikot, yaya ising. No awan ti nadagsan a parikot. Saan nga agpupok ni Mama Igiselda kan ni Papa? Ay nabalasan ko. Anya nga ti amom. Ang mga nuad darikrik na na. Apay adi na kayat alukatan ti ridaw. Tapno maamuak no anya ti kasasaad na. Tapno maasikasok. Ay, Wano? Amangan mat na adda ti amom, yaya. ha. Nay, anya nga'y kumati amok, Monica. Di mo't nagkuyog ta. Naggidan ta asimang pat dito yung mansyon. Makapaatap ti kastoy, yaya. Talaga adya kun maawatan no anya ti mapaspasamak. Kumusta'y makala na kitibuyot tayo di kabangi-pangili, Maximo? Naululimek, nataltalgad da, boss. Nasaya to kasta. Naligat mapugtuan no anya talaga pang pagkapan, Don Leon. Boss. Ngam sana kagsaldag. Boss. Hamom, no anya ti ultimo remedyo. Anya, Maximo? Tirahin tayo ni Don Leon. Anya? Anga Maximo, sigurado siya mapagatapan o dadakas mapasama kan kuana. Nang luna kat indalumnak, sangkate. Ha? Eso pa nagkunak kat sana kuli da ita pamuspusan. Ang mga nagbalatak lang kanyak amin, no alamidan tayo kasta. Saan tayo kadipay, agsubli di mansyon. Tiyak pa'y kayat, Pogi. Agtalinad tapay lang dito'y safe house. Namamo, adadan nga agatap ni Monica. Awan bibiyang ko. Amo, Saan ko apoto techay ang Monica? Linukunak ni Chona. Iso ajak pa'y lakayat ang makita ti panagrup-rupa tayo jay mansyon. Tama nga no anya kiti ti maramit kong katakwada. Talaga ajak malaptan ti bugtot ko itam. mawatan ka, amo. Kaya't ko apagpalawagan ni Chona. No apay akas chay tinatutala. Yamamangan no saan ko amalaptan ti bagay. Iso asaan ko palang aramidan ti kasta. Narigat tagtempal bogi. Among dayta. Porno dayta, amo. Iganda na, tamawatan ka. Nasaya at numaawatan lang. Isungag talinad tapay lang dito'y safe house. Para no makapagpanunutak itinasaya. Umay ka, padre. Dumanon ka. Agyaman manang ising. Nakapasyar kayo, padre. Kas lang amin, adda sana nasaya at ang mapaspasamak dito yung mansyon. Manang ising.
Isong imayak. Taumayak makisarsarita kada Mayora Rogante. Anyat ko na buyo tayo imawag. Boss, aging ka kano ita. Awan pa'y lang di mansyon ni Don Leon. Ano ya? Sarilo na pala na. Napan nga ta kabangi-bang ile, ayan buyot na ita. Saan ko masumbatan da ita, boss? Basta tiyan mo. Awan ijay ni Don Leon. Delikado na ito'y. Ang mga nuan yan tumaladitan mapasama kapuan ang daijay Don Leon. Anya tigat mong aramidan, boss. Kaya't ko amuan niyo no sa dino na panan Don Leon. Iti kasta, masakbayan tayo no anyaman plan-plan wan na. Madlaw anapatag ti pagsarsaritaan da mama, kan Padre Simon. Ad-ada itan amamatiak. Nga adda ti mapaspasamak at saka mo. Kati makitkitak ita adjar da Padre Simon kan mamangag sarsarita. Ti pamanaknak. Monica, balasang ko. Yaya? Kita umat gayam da Padre Simon kan mamam ngagsarsarita. Madlaw anapatag ti pagsarsaritaan da. Katno jak mariro. Adda laki di ikumkumpisar ni mama kan ni Padre. Ha? Panag ko na miyaya. Anya ti pagsarsaritaan da mama kan Padre Simon. Ha? Ay, jak amo, balasan ko. Awan ti amok iti anyaman apagsarsaritaan da ita. Basta gayang tinapasama. Mayora Chona. Day tati agpaiso, Padre. Pasensyakan. Saan ko maadito iti pagkumpisara? Ngamdya kon malapdan tinagansan iti barukong ko. Jak lain pagarop, Mayora Chona. Jak ninamnama da ito'y anaamakan ka. May bilang ka di ama, sulit ikasjay anaramid ko, Padre. Saan ko nagayatan ti amin? No adaman nagladingit iti daydi akan ito. Siya, gaputa siyak ti ina anapukawan iti ana. No siyak lamay sa, Mayora. Awan ti basol mo. Tilang makunak abidot. Ket iso ti panangilimod mo kani Don Leon nga asawam. Padre. Jak mababalaw ni Don Leon. Doon napalalo ti pungtot na. Gapoy tinaduktalan na, Mayora. Talaga ngamin anasakit iti beneg na kas lalaki. Ikagumam alitupan tinagbasulam kan ko na, Mayora. Barang nadumtang matlang ti kanito, amaawatan na. Luapay nga inlimad mo kan ko na ti amin. Ano jay ko na, Pogi? Amo, kawawag ti kontak tayo. Kaslagat atap kanon kan kuana ni Hepe Salvador. Anya? Tay tatagpaiso, amo. Isa binilin kong aganad kumakanayon. Panagkunayo, amo. Kanya nga dati kapintasan na maramid. Tsaka mo. Tinagpay lang singain, Pogi. Nariribok ti panunod ko ita. Tsak kaya't ti masinga nga agpampanunod. Kanya nga Maximo, at ang Don Leon ay mansion ta? Ay, awan pa boss. Saan pa yan nagsubli? Ano niya? Sumagmamanon altaw awan ni Jai Don Leon ah. Ay, tangarot gat, boss. Saan tayo nga mo no anya ter aramidan na? Oh, makapadanag talaka. Ang mga nabakla tayong tulangan o anyaman iwayat na. Tinasayat, boss. Pagsaganaag dagiti tao tayo. Sige, ulay no at dada kabang-ibang ili. Ibaga magalel toda. Tapno makaumay dadakos, no kasapulan tayo ida. Mama? Iha, si kamot gayam. Mama? Sumagmamanon nga aldaw asan ang nagaw-awid ni Papa. Sa dino tinapanan na. Apay asaan nga agaw-awid? Ada na patagnas as ikaswan na, iha.
Day ta kadila ang ti makagapo. Ada, importante unay abanag, anagapaan mi. Anya day ta, mama. Pangaasim, iha. Saan pa'y nga itati umno akan ito tapno maamuang? Iso asaan ka kuman nagdamag? Ni, ungor tilugan ni Papa day chay. Addan ni Papa. Leon, agyaman ak tanagawid ka matlang. Sumagmamano nga aldaw adi ka nagawid. Nagdagdanag kami kan ka. Anya kumangay ti pagtalagam. Leon, asawa ka. Apay ket din adyak agdanag iti saan mo apa nagawid. Napanunot mo kumatay ta. Hindi ka nito alinukonak. Mabalin ka, di Leon. Ikanak iti gundaway ko nga agpalawagkan ka. Anya pala kumatilaw nawag mo. Ti kunam kiti. Kaya't mula ang adipensaan ti pananglukom kanyak, Chona. Diyos ko, apay ngamin adinak kayat adenggan. Mapalin ka di, Chona. Di ka sangit-sangit iti sago. Saan ang maagasan dagiti luam tinakaro asakit tinagam ko amarikliknak? Nabayag apanawan alino ko na. Ita, kaya't mo ang maawatan ka! Ala, no di nak maawatan. Adakan kadaytan. No di nak mapakawan. Adakan kadaytan. Ngampang nga asim. Nasaan mo ko mga ibang bagakan ni Monica? Anya ko maga po adyak ibaga. Rumbeng lama amuan na. Tapno di na kontraan day chay nga ampon! Pangasim yun. Amang ano pumanaw ni Monica no maamuan na tiyang paiso. Di na saysaya at no pumanaw! Diyak ka sa pulang ti sukir dito pagtagak, Chona! Isungawan ti bibiyang ko no bilang ta pumanaw! Makaamon iti bagina. Tawan ti bibiyang ko kinkwana! Pangasim yun. Saan ko ma? Pangasim. Nagparintumang ka iti sakok. Chona, No kasapulaan yun. Ang pagpakasiakan ka. Saan mo nga'y pagpakaam mo ka ni Monica? Diyak mo no niya ti aramidak no bilang pumanaw ni Monica na maamuan na ti kinapudno. Pangaasim yun. Maasi ka kuma. Magagaran ka ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malapsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Sigurado ang maragsakan kay iti adamag, boss. Ano na ita, Maximo? At ni Jay Mansion ni Don Leon. Nakasublain. Namo nyo ka din o nagkapuan na. Saan nga mo di tao tayo nagpalpaliw, boss? Basta tinyawag na lang kat addan ni Don Leon ni Jay Mansion na. Poli ata! Boss. Naskan mamuan tayo no nagkapuan na. Tapno masakbayan tayo no anya plan-plan na alamidan. Sige, boss. Wah! Yawag ko nga munda no sa dino tinaggapuan ni Don Leon. Kanuan niya tinarami na. Nakaskas daaw, saan ka di, Yaya Ising? Ti anya, Monica. Sang-sang patlaang da papakan mang bogi. Ngampimanaw da matladakos. Amangan no adda pa iti di nanalpas nga asikasun na. Iso apimanaw mutlaang ni Papam. Sabali dak parparik na kanyak, Yaya Ising. Ha? Anya ti kayat mo asawang? Inakasarita ni Mama. Amang ano nagapadamanan. Katnoan niya ti inaramid nan kan ni Mama.
Itayat pa'y lang adda dito eh. Ngam awan pa'y lati uray anya anangag ko. Manipod kan ka, Simon. Narding, Di mo kadi kaya tikadda? Kagura na kadi? Wano anya? mabaling ka di. Saan ka kumangag panunot itino anya ladita? Simon, adda ka di parikot. Kuha, awan Narding. Awan anyaman na dito yung panunotak. Patsa ka mapunas tungod lang dito eh. Anya nga min dayta. Narding, pangasin ta di mon pilitin nga amuan. Personal dito eh. Katjak mabalin nga ibagakan ka. Sapay la ko matamawatan, Narding. O sige, saan ka pilitan, Simon? Ngam no bilang lang takasapulam tigayam ang nakasagana adumngag. Itinuan niya man dayta. Laglagi pam. Adak lang ditoy. Di ka makapaglibak kanyak mo, ma. Nakatkadlaw itilangam anak sang sangit ka. Monica, iha. Awan anyaman na daytoy. Ibagam kanyak ti agpaiso, mama. Kinabil na kakadi ni papa? Ha? Pangaasi, mama. Ibagam kanyak no kinabil na ka. Saan ko nga itulok akabilan na ka ni papa? Saan anaing kalintagan dayta? Saan, iha? Saan nakakinabil ni papam? Apay nga rod anak sang sangit ka. Itian niya aga po. Imbagak matankan ka nga ada tinapatag abanag asaan mi anag kinaawatan. Dahil ti makagapo no apay akastuyak ita. Ngam saan nakakinabil ti amaham? Sapay la ko mga rod takas tangag paiso, mama. Tanudang ran na kayo ni papa. Diyak lakit di mapakawan. Surutan ito ti tao tayo, Dadon Leon kan Bogi, boss. Nasayatan mamuan tayo no sa dino papapanandon, Leon. Nalaklakamot mamuan tayo, no anyal alamiden na. Pudno dahi ta, boss. Isa binilin ko adi na idasal dengan asurutan. Aging gaamamuan na no sa dino ti pagturungan da. Kamaod dyanan na. Mamuan tayo matlangan no sa dino papalandon, Leon. Nalaklakasiputan tayo no anyal alamiden na. No anya plan-planuan na. No bilang tamamuan tayo, no anya ti plano ni Don Leon. Anya ti ramidan tayo, boss. Anya pa'y kuma. Unaan tayo, Don Leon. Daklaki titulok mamaysanak mananday jay tao. Amo, masigurado ka data ti sursuruton di kotse. Ngay tayo pa'y umipipos ka data. Nadlaw mo matgayam dayta. Wala mo. Ngam relax kayo lai. Siyak ti makamu. Jack itolo. Saan, Bogi? Siyak ti manggibos iti no asino man ang nakalugan iti sumarsaruno kanata. Amo. Nabayagin adyak na aramat ti paborito apaltaw. Iso asyak ti manggibos iti awanan bayin. O sige, amo. Mangkita kiti napintas a lugar. Dahil tayo marami diyo. Manyaman ti kayat yung marami din. Nasurutan na kami nga tamat laing tawanan bayin. Amangan no sa bali at talan ti tinurong na. Ison sa dayta. Isungag pa isong. Isagalat ti paltok ko. At dayta. Pasatagon. Diyak pala nagkupas. Nyamnas kanyang sigurado ha. Asit kang tapno sigurado ang mapatay ko tawan ng bayin. Saan amamatikan ni mama, Padre Simon? Anya ti kaya't mo asawan, Monica? Anya ti kunam asan mo apat dyan ka ni mamam? Di ko na asaan a pinasakitan ni papa. Ha? Kinabil na kun itinaminsan ni papa. Katamok. Kinabil namat ni mama. Iso akas dyan na laos ti panagsangit ni mama.
Ngam saan akayat nga aklo na ni mama. Kaluban na latta ni papa. Di na kayat nga ibaga kanyak ti agpaiso. Monica, amangan magpaisumot asaan akin nabil ni papam ni mamam. Ha? Nakitam ka din nga adda gapuanan ti kabil ka ni mamam. Adda ka dilimitam iti rupa na. Wano iti takyag na. Posible agapuanan ti pan nakakabil na. Ha? Awan, padre. Oh, makitam? Awan ti nakitam posible apagilasinan ti pan nakakabil na. Oh. Iso posible nga rodmat nga agpaiso ti kunana. Asaan adinangran ni papa. Nasulutan nga ta tao menos harino na parandon, Leon. Apaman mamuak no anya plan-planuan na. Talakaw na akon. Ni Don Leon. Hapay nga tao mau awag. Hello, Don Leon. Nakawag ka, Mat. Mr. Wong, iti sumaruno amang bilin ka iti magpaliiwin o panggap iti takis kanya. Siguraduan abay tayo bandido. Tapno saan amay sakmam. Anya kayat mo sa wan, Don Leon. Di kan agin diti ambo, Mr. Wong. Mangibaon ka laing iti mga akop iti bangkay ti buyot mo dito sityo kamagkaan. Asitag iti kalentaan. Bye, Mr. Wong! Pinutin na salitaan me. Teka di binilin Maximo jay inyawag na kanyak. Laskan makasalitak Maximo. Saan pa'y asimangpet ni Monica, Ma'am Chona? Kunana itay amapanlaeng ije simbaan. Ngam saan pa'y matlaan nagsublay? Ising. Ma'am Chona, adda ka di kinapudno ti atap ni Monica. Adangdangran na ka ni Sir Leon. Maaklon ko ti anyaman nga aramidan kanyak ni Leon. Tijak maaklon. Katno ibag anak ni Monica ti agpaiso. Anya ti kayat mo asawan, ma'am. Amangan no anya ti aramidan ni Monica no maamuan na ti agpaiso. Amangan no pumanaw. Tijak maaklon dayta, ising. Ay, Ma'am Chona. Iso asapay la kumata saan nga ibaga ni Leon ti agpaiso ka ni Monica. Ne, adda si Mangpet. Amangan no adda ni Monica. Kung nakontak ti tao tayo mang palpaliw ka ni Don Leon, boss. Ania. Anya nga tanti na pasama kan kuana. Tiyawanan pa in Don Leon. Puno laki din nyawag na kanyak. Ha? Anya ti kayak mo asawan, boss? Tinasayat, lumwalta. Kalti nga Maximo. Ada na patag papananta. Maban tayo man na dyan safe house, amo. Ngam nagsubli tayo mo dito yung mansyon. Kalpasan ti pa nang ipakniyo, itinang surot kada tayo. Sigurado nga, Bin, nga adamat iwayat ni Mr. Wong Pogi. Iso nga ure, jak pala kumakayatag na diti mansyon. Kapilitan arag suplita. Amo, itay pailang nga kumitkita dito ni Mayora. Amangan no agatap, kaputa saan yung mat nga minakasarsarita. Agatap aging ka iti kayat na. Awan ti bibiyang ko, Pogi. Amo, kasi tinagunakon ken ka. Jak pala kayat akasarita ni Chona. Taamangan no anya pa'y timarami ko. amo, ti kotse ni Monica ti dinteng. Si Mangpeten ti Ampo. Boss, talaga na tayo ti binilin tayo. At dahil tapay lang ti bangkay na. At iti unag tinaidong para ko tiyan na. Ti ayop Don Leon. Kalakatuso. Kasayatan siguro na i-report tayo dati, boss. Tatlo kang maganda iti pulis ni Don Leon. Saan? No alamidan ta dayta.
sigurado agbalatag kanya kamin. Ha? Nalangit din. Kasayata no maulaman ti kotse, kalaman bangkay. Tapnawa na ni ebidensya mahala na kiti polis. Ulaman mon kotse na idong pal, Maximo. Itay pa'y lasing mang patak akit kita anak ni Papa, Mama. Panggapnak siguro asitaran. Gaputari mo arak manan. Kat imo na pa'y anak kasubli dito yung mansion, ngam iti siyak. Iha, pangaasim. Mapan kan ija silid mo. Di mo kuman rubruban ti anyaman amarikrit na ni Papamita. Amang ano anya apay ti maramid na. Saan ka mabutang, Mama? Awan mo tidakas nga inaramid ko? Isa pa nagkunak at saan arumbang agbutang akan ko na. Iha, siyak kumatidanggam. Siyak ti makaamuno anya tinasaya at parakan ka. Isa adumngag ka kumakanyak. Pangaasim. Agoray ka man, Mama. Anya aya ti pagkaskastaan. Apay aya akas lata kabutang mo. Anya ka di at talaga ti mapaspasamak. Imbagak matankan ka, saan ka di? Adda saan mi anag kinaawatan ka ni Papam. Tiyak kaya't amarubruban, no kaunat na ka. Isa pang ngaasim ko matadangganak, iha. Alan, pangaasim. Ipangagnak, iti ibagbagak, itakan ka. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumaipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Ayaw talaga, Don Leon. Torso! Panagkunak! Katatamat lang pasol dyan tayo, boss. Saan nga minanaganap? Sa bakay. Agpaiso na ita. Tano na kanad, saan ko man ay sagmak? Isupasol na matlaang. Tilang adat na ita, boss. Sigurado at tagtagipasitan da tayo manan. Sigurado na ita. Panagsaan ko makustuhan. Kaslagal alangugan pa lang dito lapayag ko na kiti ang bagana ini mawag. Relax, boss. Saan kayo apailoyos awag na kada kayo dahil dyan ano na yun? Sigurado saan kayo makapagpanunot itinasayat at diskarte. Magpailoyos kayo. Opel na kiti polis na sabat tamak si mo. Sinalono titlak ti bombelo. Sigurado na mo ang danti may papanitilugan na nauran, boss. Agturong dalakit di dyan naggapuanta. Agyaman nak Leon, tauray kaskasano. Pinatgamtikid daw ko asaan ko maamaamuan ni Monica ti amin. No saan man nagsasawa ita? Saan akayat asawin da ita? Apinatkankan, John. Leon? Ama mo na. Awan ti asino man ang makalapad iti anyaman akayat kong aramidan. No ipilit ni mo ni kati anyaman adyak kayat nga aramidan na. Iparupak ken ko na. No anya tipod no akinatao na. Una yun, Leon. Tinakman lakad na. Awan ti karbangam nga reklamo iti no anya ti kayat kong aramidan. Laglagi pamasika ti nagbasol, Jona. Basol mo amin dagitoy ang mapaspasama kita. Iso nga awan ti karbagam nga agreklamo, tasika tinanggirugi iti amin. Panagkunat kat na igagara dahi dyan na pasamak, Simon. Payan ako ng tikasta, Martin. Gaputada na sarakan na iti bumbero ang nagkargaan iti gasolina, iti asideg dyan na uram alungan. Nalabit ngayong gagara da nga inuram tilugan. Tapno saan na maduktalan, no anya talaga tinapasamak. No kasta. Sana talaga disgrasya lang da dyan. Patsa ka saan? Uray ti hepe dagiti bumbero. Kastamot lang tinakuna na nga atap na. Iti nagsarita kami. Anyan. Aking bangkay itinasarakan da dyan. Saan pala na bigbig? Awan pala ang tilid. Iso aday ta ti madama, amaas asikaso. Saan mat siguro ang narigat ikidkidawan kan katiinam? Saan ka de?
Nalakamot la siguro no patgam tikid daw nakan ka. Panag ko nakyaya ising, awanin ti lugar ko dito mansyon. Ha? Anya ti kayat mo asawaan? Kas lang amin saan ako nakamang ti pamilya. Iga po kadagi ti mapaspasama kita. Anya? Ay unay kan balasang ko. Saan ko maatila pampanunutem? Apay ko maako naem asaan ka akamang ti pamilya? Gapo ta oray ni mama. Paritan akon nga umasidag kan makisarita kan ni papa. Nalawag met ye ko na ni mamam. Adda ti pagdaldalanan da ita kas agasawa. Iso akasayaatan no baybay am ida amang resort. No anyaman ti parikot da nga agasawa. Ngam kas anak da. Panag ko nakatrumbang laang mat amaamuak. No anya ti pagdaldalanan da, saan ka di? Idi kasta, makatulong nga kadakwada. Dahil tala ang matikal kalikaguman. Kurado ka ka din, hindi na itapanggap mo, boss. Well, Maximo. Basta siguraduam sa nabidot bilinam, ha? Ipagpakaunak lang, boss. Uray saan amabisto dagiti pilinak. Sigurado nga mulatan ni Don Leon at datayo ti akin aramid iti amin. Amok dayta. Namnama akong dayta, Maximo. Nga mawanan nyaman na. Timpultan ti ita. May baliknak Don Leon. Sanak mabutang kan kuana. Nga ulay at datayo ti Little Leona. Boss. Alamid ang bilin ko. Tayo so pakalagsakak, Maximo. Matungpal, boss. Namnaman niyo ang mapasamak ti kayat yun. Asino Jerry Muarbogi? Ni Monica amo. Agmay-may sana laeng. Natagkad at talaga ti ulo na. Aramidan na latati kayat na. Kasla at dati karbangan na kadagiti sanikwak no masasta. Amo. Nutsak labang panunutan ni Jonah. Talaga kinumprontar ko ni Monica. Amo. Kaya't ka di asawan na ita. Asan nyo na bakibiyangan ni Monica? Amok nohan niya ti pampanunutan, Pogi. Nyambalagan ka. Amangan no tumangad kay ti Barsaga. No patuluyem ti anyaman niya gay ay ayam ita iti panunod mo. Di ka di maragsakan, tasaan na ka naparitan ti amam arumwar. Saan na kas ini? Ako namlang kasla ka balot iti mansyon niya. Sa bali ita, padre. Panagriknak. Kat saan da ko nga ikabkabilangan iti mansyon. Pagkunaan kumamet, Monica. Paritan nak ni mama ang makisaok ka ni papa. Madla ko akasla ilikliklik nak iti mahisang banag. Ngamjak mat amuno anya. Saan mat siguro dakas? Noan niya man day taabanag ako nam apangiliklik-liklikan kan ni mama. Saan ka di, Monica? Padre Simon. Apay nagtulnog kalaktan. Amok aparay ti pagsayatan. Noan niya man ti pangiliklikan ni Mayora kan ka. Diyak amuno anya ti rumbang aramidag. Matikawag. Iso adi ti simbaan, tinagkamanga. Ti awanan pa talaga na to rin. Anyaman nga tanti bagala kanya. Anya ti masapol mo, Mr. Wong? Don Leon, hangay di aming kuntaway kat sikat palike. Katahanap, saan may saltaw? No ibagbagam ti kastaga po'y tinapasama kiti tao mabinilin mo amang paliw kanya. Ibagbaga kun ka. Saan ka nga agbalin kanya? Para kita, Don Leon. Anya ti kayat mo asawan? Ulayam lang ano niya solbling sakin ka. Bye. Hello! Mr. Wong! Hello! Ti ayop ang Mr. Wong. Nagturedan ang nagsao kanya kiti kasyan.
Siya pa'y kitin tibot-bot nga na. Ha? Diyan ito lo. Agaluwad kanyak na dyan, Mr. Wong. Ipakita kin kuan ano sino ka talaga dito'y San Bartolome. Jak naman da ito'y ayo umay mo dito Monica. Anya ti may paay ko kan ka. Hepe, di mat na ibaga kada kayo iti na minsan. Ano mabalin kat paliiwan niyo kumani papa? Mararamid da ita, Monica. Iso na lang tawan mo ti madlaw jay taok. Asan na sayar ngar aramidan ni Don Leon. Sigurado kayo, Hepe. Kasta ti initial a report kanyak ti pulis a binilin ko. Ngam di kagdanag, Monica. Maituloy ang mapaliiw ni Papam. Sursurutan na ka din ni papa iti amin na papanan na. Lading itang ibaga. Asaan na maaramid ti pulis ko ti kasta. Gapot adamat lagi ti gundaway a kasapulan mi ti serbisyo na. No adda misyon. Sabagay, maawatak day ta, Hepe. Ngam sapay la kumata at damat la ti maduktalan nyo. Maipapan kan ni papa. Ma'am Jonah, saan ang makaignan ni Sir Leon? Kaslanta pa kaburiburan na. Madanaganak, ising. Ang mga nakalaat nga iparupa na ka ni Monica ti kinapudno. Ma'am, apay no si Kanti mangibagakan kwa na iti amin. Unaamon ni Sir. Diyak ka ba unahan, ising? Maamakak iti mabalin nga aramidan ni Monica. No maamuan na nga isukat ampun laghanam. Ma'am Jonah, Iso mariribu ka nakmat. Diyak amo na niya tirumbang nga aramidak. Nang runa numariknak asaan ang magustuhan ni Monica, ti kanayon nga ibagakkan ko na. Aliklikan na pailaang ni Leon. Abay, kasta tilangan, sino? Adda ka di parikot mo? Awan, Nardin. Jak la malipatan tinako na ni Monica. May papan iti parikot na iti pamilya na ita. Simon? Mariknak ti marikrik na ni Monica. Iso ama-amakak iti mabalin nga aramidin na nugbilang. Taan niya, Simon. Apay, di mo kayat na ituloy ti kayat mga ibaga. Amumot siguro na niya ti kayat ko asawan. Saan ka di? Sa bagay. Ay, alang arad, diya ko nagbayag. Naskan na makasaritak dagiti kakadwak. Para ka dagiti daddo mapay abanag, anaskan nga asikasuan. Nabayag kan sa Monica. Pasensya kayon, mama. Diya ko napupuutan ti oras baya ti kaadak iti simbaan. Iha. Ngam saan kayong agdanag, mama? Awan ti dakas nga inaramid ko. Iha, saan ko nga ibagbaga nga adda ti madingar aramidam? Diyak la kayat nga agsubang kayo manan kan ipapam. Ang mga numarubruban ti anyaman amarikrik na na ita. Mama, diyak kayat nga adda nga agaburido ti amam, iha. di kay agdanag, mama. Agtong palak kada kayo. Ngam no adda ti madlaw ko asaan anasayat. Ladingitak. Ngam talaga akong prontarik latta ni Papa. Anya? Monica, day tati saan mo nga aramidan? Saan mo akong prontaran jay amam? Nga uray anya ti mapaspasama? Nangag ko ti panagsarsarita yung kini Monica itay. Sakbay asumit nga. Leon. Husto tar aramidan. Bilinam ni Monica alumiklikan. Bilinam. Adina kon kontraet. Tadyak agdwa-dwa amang pabain kan kwan. Anya? Maaramid mo ka di dayta iti anak mo, Leon? Saan ko nga anak ni Monica? Saan ta nga anak? At daigam ko apamanagnag. Leon. Saan laing niyang bintot?
tasigurado ang mabainan. Numamuan na tagpaiso. Nga isukat may salaing... Anya tagijay apo to. Diyos ko, anyat mapaspasamak, Leon. Diyan ka mo. Inakitain. Ay, Diyos ko, anya nga tanti mapaspasamak. Tinasayaat, mapanak iti ayan ni Monica. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo ko maipanubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga may panggapkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Boss, di ka makit na. Pampanunutan kami no anya sumaluno mapasama. Boss, kas na ko namon. Hawaran sa bali atapan doon leon iti anyaman mapasamak itay jay mansyon. Bakit niya, boss? Amo nalatan na datayo ti makagapo. Ngam kinulak magten. Hulay niya pa atapan na. Takasakarak. Tinapatag. May palik na kan kwara saan tayo kabuteng day chay doon leon. Ayan dagiti ka po, Sir Boki. Amo, panagkunakit at daday ti balasi ti kalsada. Ala, dahito'y taramagan. Sige, amo. Karti nga, tamang anomayan dagiti polis. Matong pala mo. Abto. Itay, porwak kon kadakwada to'y granada. Day, tatirombang kita kayo! Ngamnas ka na makasigurado tayo, amo. Alan, agsubli kayo dito nagtimansyon. Delikado. Saan, Bogi? Dito'y aglaeng. Sa anak amabuteng kadagiti agin lalaing. At turungan dito'y dagiti pulis. Siyak ti subango kadakwan. Di ka matala. Anya tinapasamak, Don Leon? Kilaat anak angag kami kadagiti puto. Saan na nakabales dagiti talo ang gwardya diti mansyon. Isuada kami kinibogi tinakiranget kadagiti dimi amo a suspect. Kat, anya tinapasamak? Saan nagmat anairuam nga garamat iti paltog. Medyo madanaganak. Pagamuam, kilaat niya at dati nangagmi agimloong iti Ruarte Gate. Iti palaso ti kalsada, hepe. Anya? Nadlaw ka di nga dati sa bali nakiraman iti mapaspasama. Tigat ko asawen. Ang mga nuad dati sa bali at tawa nakita yun. Awan ti nakita, hepe. Nasipngat. Basta ti ko na ni Bongi. Aglingrid aklaeng. Agigadimtang kayon. Kasta tinapasamag, hepe. Makita mo't sigurong ti kinadelikado ti sitwasyon ita, iha. Awanan ti kabutang dagiti managdakdakas. Ultimo to'y mansyon, Katrina Utdan. Mama, Maawata mo't siguro itan. No apay nga dadagiti gundaway, anasken alapdan da ka. Wano paritan da ka rumwar. mas dawak lang, Mama. Anya ti makagapo. Apay nga ang dadagiti agpangpanggap iti dakas kada tayo. Naskan ka di pa'y laang asaludsudom dayta, iha. Simple laang ti sungbat dayta. Talaga asabalin ti taray ti panunot ita dagiti managdakdakas. Awanan ti pilpilyan da. Iso ana pasamak ti kasjay. Ngata, Mama? Anya ti kayat mo asawan, iha. Kasla sa anak ngamin akong binsido. Iti kasta nga imbagayo. Panagrik na kat adanaon o nag-arason. No apay anapasamak ti kasjay. Saan basta-basta lang ti kasjay anapasamak dito yung mansyon. Talaga na si Glaton Leon. Hakasam ta duwap na papatay. Kapo palang laot taman so dagiti lokante. Sa ako magustuhan mapaspasamak. Hawanan malalamidan me. Kontrak ini Don Leon. Naskan makapanunutak na saya at maalamid. Iti kasta.
Makapalas kami. Nasakit lakam ko kasta mapaspasamak. Ni Dolio manawaw-awag. Sigurado sa bali man tulungan sa laitan me. Iti kalito song patak. Gamlaskan song patak tapno awan makunana. Hello, Dolio. Nakalamang ka, Mr. Wong. Wala ang kinapapatay mi ka nagitid taom aripaot iti mansyon. Idinto, tatalo ang gwarga, di napapatay. Anya ka di mananday tayo magpakam, Dolyon. Ikan agin di ambo, Mr. Wong. Sigalang di makaituran niya garamit iti kastekan niya. Awanin ti sa palipay. Awan mo kipagpakam, ha? Saan ka kumagsaw kasta? Hello? Hello? Talaga nasilip na itchay, Dolyon. Amo na lata siya kutek. Hanggang saan nakagbutang kan kwa na? Saan, Dolyon, klase tao pagbutang? Saan polos? Manipod ada kasdian na pasamak diti mansyon niya ya ising. Kanayon maten arom rumarda papakan mang bugi. Monica, Kasano nga rod asanak nga agpanunot at talaga nga addadakas ang mapaspasamak? at dayta ka manan. Mabalin mo't nga agtumpal kalatan itibilin ni mamam. Saan ka di? Yaya. Ay nabalasan ko. Imbaga na matenken ka akumplikado itati sitwasyon. Saan tayo nga amunoan niya dagiti sumaruno ang mapasamak? Iso asaan arumba nga agpanunot tayo latan iti kumpurmilatitan. Basta siya, Yaya. Kas itinakon-akon. Sa balit agparparik na kanyak. Kat mamatiak, ano ituloy ko ti aramidak. Maduktalak matlaang noan niya ti pudno. Kat maamuak matlaang noan niya ti rumbang amaamuak. Manipo na pasama kas chay jay manson dagiti lokante. Hawan pa lang inuwayat Don Leon, Maximo. Panag makapatanag. Amangan maklatayo latanan yaman parang balas na kada tayo. Nanyak panag ko lang, boss. Rumbang ka di pagsublian tayo langan dagiti buyot tayo dito San Bartolome. Maximo. Kasayatan mo't lang no kanayo na nakasagana ti depensa tayo. Kontra itiyan niya man na plano ni Don Leon. Lonya kasayatan malamid, iso alamida, Maximo. Ngayon bilinim na yung bagbuyot tayo. Tama nga no iso na kiti at adda pa kay sagbakan tayo. Aging gaidada na pasamak iti mansyon, Happy Salvador. Kanayon maten arom rumarda papakan mang bugi. Napintas kumagundaway day chay. Tapno surutan dagiti taong. Naibagak matangkan ka, Monica. Makapaliula ang jay tao, naawan ti misyon mi. Ngam no kas ita, akas hapulak jay tao. Di na nga rod mapaliu ti amam. No kasta nga rod. Siya kun ti mang surot kan kwa na idinalimad. Saan? Di mo aramidan ti kasta. Delikado. Napaggad para kan ka. Ngam kasano ang maamuan tayo, noan niya ti kayak tayo ang maamuan. No saan tayo matapaliiwan ni Papa? Monica, siyak ti denggam. No husto amin nga atap mo, nga dati sa bali nga ilimlimad ni Papam. Posible nga ron ama isagmak ka, iti plan-planhon apan ang surot mo kankwa na itinalimad. Happy Salvador. Mabalin asi ka ti pagbawingan dagiti nalimad akabusor ti amam. Gapo iti atapam nga iligal nga aramidan na. Iso asaan mo asursurutan iti nalimad ti amam. Ta delikado. Nasurukan na makalawas tinapalabas. Manipod adasana na sayat ang napasamak iji mansyon, Mayor Arugante. Padre, San kayo mutkit dia sidiran? Tamok no niya ti pagdaldalanan nyo ita. Ngem kasayatan siguro, no saan kayo nga umidbat iti na marswa. amok aga po ta italaang nga imbayak dito simbahan. Iso akas na ti ibagbagayo ita kanyak, Padre. Kaya't kayo lang nga palagipan, Mayora.
Amangan ngamin no gapo iti mapaspasama. Ket makalipat kayon kan kuana. Saan to ang mapasamak na ita, padre? Amo yun o anya tipod no? Naikumpisar kundi amin kada kayo. Maawatan ka, Mayora. Ket kas itinakunak idi pay ladamo. Kasayatan no aramidem ti rumbeng. Tila ang kinapudno ti masigurado ang makatulong kan ka. Tapno sumaya at ti amin. Tapno mailintag ti amin. Naan nayas ti agbyag. Babaan iti kinapudno. Mayora Rogante. Madlaw ang naunag ipampanunod ang asimang pet, Monica. Apay ka di balasang ko. Yaya, nabilang tapod no gayam ti amin nga ibagbaga kita. Anya ti rumbang nga aramidak. Monica, apay ngamin aday tamanan ti pampanunodem. Kasano nga agulimag ka no kumpurmilatan ti sumsumrak iti isip mo. Laglagi pem nga amam ti pagpampanunutam iti saan anasayaan. Yaya, Amom balasang ko. Tapno agulimag kan, kasayaatan siguro no agabrod kalaengang. anya? Kasayaatan ti kasta. Tapno saan kan nga agpampanunot iti kumpurmilatitan. Saan ka de, balasang ka? Saan ka umadayo? Agtalinaw dapiti San Bartolome. Aging gaamarisot dagiti parikot ang mapaspasaran tayo dito. Amom na niya timadlaw ko kan ka, Simon. Kanayon kan ngagpampanunot iti nauneg. Manipod adda tinaibagam kanyak nga ingkumpisar kan ka ni Mayora Chona. Saan la day tati makagapon Arvin? Pampanunutot pa'y nagiti mapaspasamak dito San Bartolome. Ado nga minin dagiti umili nga umas asidag kanya. Amang ibagbaga amabutang da ka no. Gapo ka dagiti pagteng amapaspasaran tayo ita. Simon. Agpay suman, saan ka di? Ura sino? Madanagan. Magasamit. Mismo aman siyong da mayora tinaraot itay na biit. No napasaran da mayora ti kasjay. Kasano lang yung dagiti umili nga awan mat impluensya na. Sana bale, Simon. Aramidan mi ti amin. Tapno agsubli ti kinaulimat dito'y San Bartolome. Naimbag nga oras mo, Hepe Salvador. Na kayo maggayam, Don Leon. Naimbag nga oras yung ma'am. Agtugaw kayo. Agyaman ang Hepe. Kalaat sa dito yayo umayo. Adan sa akin din napatag agagarayo dito'y presinto. Kumusta ang investigasyon nyo, Hepe? Parag ko nagkatumtas matan ti kabayag di panag-imbestigaryo. Tapno maamuan, no asino dagiti rimaot iti mansyon. Sigon iti initial a report. Anyamatan, Hepe. Aging gaita. Initial a report pa'y laeng tinakalap yun. Don Leon. Pangasiyo ko mata. Danggan Hepe Salvador. Intalagmi kada kayo ti amin. Taninam naman nga adda maaramidan nyo. Nga maging gaita kat initial a report pa'y laeng ti bagbagam kanya. Anya klase ti trabaho ti aramidam, Hepe Salvador. Ipagamlayan no di mo kabailan taglusulos kan iti tagam mo. Don Leon. Kasta ti kasayaatan niya aramidan. Aglusulos ka lang kas hepe ti polisya dito'y San Bartolome. No di mo met kabailan niya aramidan ti pagrebengam. Awan sirbina ti kaadtam iti pwesto. No inutil ka ba't kayam, Hepe Salvador? Nasakit ti panagsaoyo, Don Leon. Ngam asino nga tatirumbang amabagaan iti inutil. Anya ti kayat mo asawan. Nasirib kayo, saan ka di? Apay adiyo amirisen, no anya ti kayat ko asawen, Don Leon. Pagpungpungtutan Hepe. Jak malapdan day ta nga emosyon nyo, Don Leon. Ngam tap numapnag kayo. Ibagak daytoy. Dandanin marpuog ti sindikato nga agup operate dito'y San Bartolome.
Sindikato. Kuname, Hepe. Wen, Don Leon. Sindikato ti droga. Ket mamatiak. Nga damot la ti pakainaigan ti nasao a sindikato. Kadagiti kinadakes a mapaspasamak ditoy. Magagaran ka din para iti sumaruno at twist iti istorya tayo. Ngem, sakbay nga ituloy tayo, di mo kumay panubos ang malabsanan da ka dagiti sumaruno pa nga episode. Isu nga, ag-subscribe ka anta ang mga ano may panggepkeng kan, iti sumaruno ngayon kami patangatang. Amo, jackpot dyan, tikas dyan yung baga ni Hepe Salvador. Amok, mangkilkil galahan day jay. Pudno man window sa antikas dyan yung pagana. Nas kanyagan na tayo po. Amo, Narigatan, ang mga nonya kiti ti mapasamak. Saan arumbang ayaling-aling ko tikas dyan yung pagana? sige amo, bilhin nagdagiti buyot tayo. Nas ka na mapakaamuan da, tap na muda, no anya saksak bayan da. Rumbang laeng, Bogi. Narigatan, ang mga nonya kiti ti mapasamak. No saan mo ida mapakamuan? Jak kayat ama bisto tayo akas itim bagaday jay nga ginlalaing a Hepe. Boss, may isa ka dagiti kontak tayo a pulis tinangyawag ang naggapo iti presinto ni Don Leon. Kat nagsarita da kano ka ni Hepe. Anya? Inyawag na kadino anya nagsalitaan da Don Leon kan Hepe? Saan, boss? Amangan kano ngamin no mabisto, no bilang tagdamag. Anya nga tayo nalamin Don Leon ayan Hepe Salvatol. Apay nagsalita da? Amangan no may papanit tinapasamak iti mansyon da. Ha? Amangan magdamdamag ni Don Leon, noon yan ti resulta ti investigasyon, boss. Kaslajak patyan kasta, Maximo. Ano ti kayat mo asawan, boss? Amo Don Leon sa kutek na pasamak. Inawagan ak ngalodan kalpasan lilibok na pasamak di mansyon ta sa kate. So jak patyan may papan iti dahi dyan na pasamak nagsalitaan ta. Anya ti ko na naapaman nga imbagam ti kasta, ising. Di na kaya't, Ma'am Juna. Ang talinaod ka no dito'y San Bartolome. Aging gaamarisot ti amin amariko. Anya? Kasta timbaga naman. Talaga adisidido iti kayat nga aramido. Ising, madanaganak. Amangan no agranada ka nilyon, kat maisawang nilyon ti pudno kan kuana. Ikagumaak nga aramidan di amin akabaulak, Ma'am Jona. Parang numabaw inkumidlaang ti panunot ni Monica. Agyamanak, si kalaagan tinamnamaak ang makatulong kanya kita. Takin apudno na, uray no daak diti munisipyo nga agtrabaho. Jakmat lamay ulo na gitar aramidak. Gapo iti personal aparikot ko iti pamilyak. Pagamo tayo amin ang nuanya ti ugali ni Don Leon, Narding. Aging ka dita? Kat saan ka pa ilang anayruam kan kuana? Amok, Simon. Isungay naramid ko ti rumbeng. Imparupak ken kuana, at andanin marpuog ti sindikato nga adda dito'y San Bartolome. Kat anya ti reaksyon na? Nadlaw ko alim mabaga. Hangam talaga analaing. Imbawing nga dagusan ti saritaan, kat nagparang akaslaawan ti amuna. Ibagam man kanyak ti pudno, Narding. Talaga ka din dan ebidensya kontra ka ni Don Leon? No ita, awan pa'y. Ngam talaga nga atapak amay sa ni Don Leon, kadagiti leader ti sindikato. No saan man amay sa kadagiti leader, amangan no iso amismo ti utek ti sindikato. Si kagaya, mama. Ada ka di masapol mo kanya? Madanaganak para iti seguridad mo, iha. Anya ti kayat mo asawan, mama? Nakita mo tinapasamak itay nabiit. Ada nang riribok iti mansyon. Naimbaglakit din, taawan ti na isagmak kada tayo. Mama. Diyak kaya't ama isagmak ka, iha. Iso ano mabalin? Kidawakan ka.
O madayo kasta ka di, mama. Uwan ko ma, iha. Para iti seguridad mo. Saan, mama? Agtali na udak iti San Bartolome. Saan ka pumanaw? Di kay panawan. Tamok ka sa Pulanda. Anya? Iha, dumngag ka kumamat. Sipod na daanak iti bukod ko, anak ka, mama. Awan pa iti sinukir ko, akayat yo. Amuyo da ita. Iha. Ngam na ita. Lading itak nga iba ka. Amok nga ada sa bali ang mapaspasamak. Iso asaan dak ang mapilit nga umadayo. Tamarikrik nak nga iti mabiit. Adda manok talak. Mr. Wong, ada ka di masapol yung kanya? Tsaka ko nagpalpalikaw pa, hepe. Himayak ta kaya't kumamuan o podno sayang kusang na itanon kanya. Anya ti kayo asawen? At amang ibagbaga sak suspekyo. May papanapasama ki Jamanson lokante. Ha? Ado palikot bakbaklaya kita, hepe. Pangasyo ko ma. Tasanak mo nilamlaman pa yan niya mapaspasama kini Don Leon. Relax kayo laeng, Mr. Wong. Nang ron agad awan mo ti kasta at yorya, ti kapulisan. Ha? Diyak mo, no asino tinakaamuan nyo iti may papan iti dayta. Ngam bidot ti kasta naman nyo. Awan ti kinapudnulan. Saan akayat ni Monica ti umadayo, isip? Inaramid kun ti amin. Ngam talaga di nakayat. Ay, Ma'am John, panagkunak kat may salaangan tinatda pa muspusan. Anya day ta, ising. Kasayaatan siguro no ibagam laangan kan kwa na tipudno. Ha? Ising? Kasayaatan nga agtaod kan kati kinapudno. Ngam ti maamon na pay iti sa balay. Sigurado ngamin anasaksakit nga aklunan na dayta. Saan ka day? Ngam, amang ano anya ti aramida ni Monica? Amang ano kaumat naktukit di? Ma'am Jonah, di mo ka dinapanunod. Nga amang ano nakarkaro akaungat na ka. No di mo pala ipakaamukan ko na ti amin. Ising. Dahil ti maisingasing ko kan ka, Ma'am Jonah. Kasayaatan no si kan amismo ti mangipudno kan kwa na iti amin. Sakbay amaamuan na pay iti sabali. Apay kasta palang kitkitam kanyak, Maximo. Boss, sa anak nagpakalaing. Nga mamiris mo mat siguro itan no niya timbo nga tinaramid mo. Aklonak, Maximo. Bidot ajay nalamid ko. Saan ko malumbang na panak di Plesinto na kisalita Hepe Salvador. May papanapasamak manson lugante. Boss, Kaslasak pa yun mismo nang ibaskag bagi kapoy nalamid ko. talaga kasta boss. Nasirib ni Hepe Salvador. Iso amamati ak mat apagat atapan na kaitan dayjay a pulis. Leon. Hello, Leon. Agawit kami kinibugi ni Tamansion. Na di mo kaya't nga tataga sa mapasama. Pili naman ang magdampon mo. Anyan, Leon? Una yan ti kasta pa nagsasaom. Talaga man. Ampun ba't talaga na dyan mo ni kasad ka di? Igam ko ti pamanagnan. Na nasukay inak dagiti legal a dokumento. Iti panagadaptar mo kenkwada. Iti kay paskay. Leon. Isuabilin mo. Kasayatan pa'y kiti. No diyak masangpatan day tangampon. Tapno saan ang matataal ti ataw ko. Pinutod ng kisaritaan mi. Anyan. Talaga asaan ang maawatan ni Leon. No apay nga inaramid ko ti kasjay idi. Apay nga min adi na denggan nga umuna no anya tinapasamak idi. Tabarang no maawatan na ti amin.
saan amang luklukat ni Monica, ma'am? Nakapupok ijay silid na. Sa bagay, baybay amlatan. Nasaysayat no kas di nga dala ang ijay silid na. Ma'am, Nasayaat no sanda nga agkita kanilyon. Narigatan no agranada. talaga adi ka makaigna, ma'am. Isuad ang ganak ko, ma. Aramido mong tirumbang. Diyak ka ba ilan ising? Maamakak. Ngamad-ad nga agparikot ka, no? Ne, adan sanda sirlon. Mabitla ang tainak ilukat tigay. Itay pa'y nakasangpet kami kini Pogi. Nyang tiyak pa'y nakita ni Monica. Nasaya at man. Tatinungpal ni Chona timbagakin ko ana. Ajak kayat amakita tayo dyan ngampon. Ad-adang ngamin. Papa? Anyatar aramidam ditoy. Amok akaungat nak manen. Ngamnas kan ama-amwak. No apay nga adda nang riribok dito yung mansyon. Anya ko mati bibiyang mo? Una yan, Papa. Iti kasta apa nagsasawyo. Kasla saan dakon nga ikabilangan. Anya ko maaga po? Nga ikabilangan ka. Tapno amom. Awan ti karbengam Monica. Anya. Gaputa anak daklaan, kasta ka di. Ana? Asino? Tinag ko na. Nga anak ka. Anya ba ay iti sumarano ang mapasama? Papagayam, di uliwaya na dinggen, iti tuloy iti tampok nga istorya tayo, dito ilaeng programa tayo, Iloko Love Stories.